Xɔyá TV Benɛ́ɛ xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, mi kúdó fínfɔ́n, mi kúdó gǎn ɖé mɛ mǐ ɖe. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Zanwɛnu Victor Sekpé. Azǎn ɖé mǐ kplé bó ɖó, bɔ é nyí hunxwɛzán, émission Jɔwámɔ Afágbají tɔn. Azǎn lɔ zɔ́n kpé bɔ mǐ zɔ́ wá sɛkplé dó agba mǐtɔn sá, Royal TV Bénin sín agbasá ɖo fí. Cɛ nukɔn, mǐ nɔ ɖɔ nǔ dó Mawu ɖé dó gbɛ étɔn, mǐ nɔ ɖɔ nǔ dó nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ nɔ ɖɔ nǔ dó mɛ e nyí garant de la tradition. Yě mɛ ɖě ɖě nyí mɛ bó ɖo jɔwámɔ mǐtɔn kɔn lɛ́ɛ, mǐ nɔ dó gbe jɛ nukɔn, bó ka nɔ ɖɔ nǔ dó mɛ e nyí mɛ bó nɔ xo kan, bɔ émission Afágbají, Jɔwámɔ Afágbají, é nyí nǔ bó nɔ tín gbe ɖo hwe lɛ́ɛ bǐ nu ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ nǔ dó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná ɖɔ nǔ dó Mawu ɖé dó gbɛ étɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ nǔ dó nɔví mǐtɔn musulumí lɛ́ɛ, yě mɛ ɖě nyí mɛ bó nyí malɛnu lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó yě bó ɖɔ yě ní kúdó awɛ bó ka zɔ́ kúdó awɛ xwe ɖuɖu. Ɖɛ̌ ɖě ɖokpó ɖokpó nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ byɔ́, mǐ mɛ ɖě gba awɛ kpódó mǐ mɛ ɖě ma kpé bó gba awɛ lɛ́ɛ kpó. Nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ, Mawu ɖé dó gbɛ étɔn, é ná yí ɖɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, é ná yí dó dǒdó tɛnmɛ, é ná yí ɖɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, é ná yí dó cicɛ tɛnmɛ. Alfred Kiki wɛ nyí parrain ná nǔwiwa émission Afágbají kpódó marraine mǐtɔn mɛɖagbe Martide sɔ́n Italie kanmɛ. Zanwɛnu Victor Sekpé, mǐ já ba nú mi bó ɖɔ nǔ dó mi jɛ nukɔn, bó ná ɖɔ nǔ dó yě mɛ ɖě nyí axɔ́lú bó nyí malɛnu lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó yě tlala, mǐ ná ɖɔ nǔ dó axɔ́lú Sinyɔ́, Ɔba Adéki Lumɔ, axɔ́lú Wɔ̌gbó Tɔlawu cɛ́ncɛ́n dɔn, mǐ ɖɔ nǔ dó yě bó ná ɖɔ nǔ dó mɛ e nyí Ɔba Ògbóni Igba Ìwáṣẹ̀ authentique sín gǎn, mǐ ɖɔ nǔ dó Ariwájoyè Imuga ɖě nyí Ɔba Ògbóni Igba Ìwáṣẹ̀ Benɛ́ɛ tɔn kpódó Afrique centrale tɔn kpó. Benɛ́ɛ to mɛ fí nɔ nɔ, Cameroun kpódó Gabon kpó. Zanwɛnu Victor Sekpé, mǐ já ba nú mi bó ná ɖɔ nǔ dó mǐtɔ́ akplɔgán Gɛ̌n Agboto Zunmɛ hwecénu. Zanwɛnu Victor Sekpé, mǐ já ba nú mi bó ka ná ɖɔ nǔ dó apôtre Dao ɖě ɖu anniversaire tɔn wá yi ɖo sɔ ɖě wá yi. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖ'ayǐtɔ́ xwé lɔ tɔn Gérard Akɔtɛnyɔ́. Zanwɛnu Victor Sekpé, mǐ já ba nú mi. Kinkántɔ́ xóxó lɛ́ɛ xéɖéxéɖé, mɛ e nɔ kan xéɖéxéɖé bó nɔ ɖe kɛn ná lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ɛ kan ɔ́ mɛ fí, tlala ɖo Agbǒxo ɔ́ mɛ, ɖo Savalú wɛ a, Ajǎtádó wɛ a, mi mɛ ɖě ɖo Xɔgbónu kan mɛ, Agasá, Oxɛ, Otɔ, Magɛ, Zǒzo, Zanwɛnu Victor Sekpé, mɛ nyí président yětɔn, mǐ ɖɔ nǔ dó mi bó ka ná ɖɔ nǔ dó comité de rite, yě mɛ ɖě kpa acɛ ná jɔwámɔ ɖo togán sísí jɛxá Patrice Talon sín agbasá lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó yě bó ka ná ɖɔ nǔ dó acɛkpikpa togán Talon tɔn lɔzú. Égbé mǐ ná ɖɔ nǔ dó vodúnhun lɛ́ɛ, l'utilisation de nos cultes endogènes pour des fins mystiques. L'utilisation de nos cultes endogènes pour des fins mystiques. Mɛ e nɔ zé jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó nɔ zé bó nɔ wa nǔ gbígblé ná. Mɛ e nɔ zé vodún jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó nɔ zé bó nɔ wa nǔ gbígblé ná. Xó énɛ́ jí wɛ mǐ ná kɛ nu dó ɖo égbé. Nɛ́ mǐ ka tlɔ́n xó énɛ́ jí, mǐ ná wá ɖɔ nǔ dó fúcɛ́jí kánvlan, un kan xó tɔn byɔ́ mɛ ɖo vavá mɛ e ko nɔ kan xóxó lɛ́ɛ ɔ́. Mǐ ná wá kɛ nu dó du ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ kpɔlí fúcɛ́. Mǐ ná yi xɔ lɔ sá dɔ̌n, Sylvain Aniglé kpódó Gérard Akɔtɛnyɔ́ kpó, Sergio Akɔtɛnyɔ́, Zanwɛnu Victor Sekpé. Mǐ ná yi mɔ lɔ sá bó ná yi han ɖagbe ɖagbe ɖokpó bó ná lɛ́ kɔ wá bó ná tún nǔ mɛ ami dó xóta égbé tɔn jí. É yi zan. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Nɔ mì ná xwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú. É gbɛ́ dó lu ó lɔn ɖé xwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú bó da azɔn. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Nɔ mì ná jédú gbeɖé xwé nɔ lɛ bó nɔ golo kú bó da azɔn kú. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. É gbɛ́ dó lu ó lɔn ɖé xwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú bó da azɔn kú. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Tɔvɔlɔn alo nyɔ́ gbeɖé xwé nɔ lɛ bó nɔ golo kú bó da azɔn kú. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Bó nɔ golo kú é. Bó nɔ golo hɛn kpo dó ya. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Yá wǔ fán hwanjɔ towe bó sɛn bó ma wa nǔ gbígblé ná we. Yá wǔ fán hwanjɔ go bó sɛn bó ma zé bó wa nǔ gbígblé ná we. A ma ɖa zé tɔ́ ná nyi ba, a ma sɔ́ ɖó bó tɔ́ ná nyi. A ma ɖa zé tɔ́ ná nyi, a ma sɔ́ ɖó bó tɔ́ ná nyi. Yá wǔ fán hwanjɔ go bó sɛn bó ma wa nǔ gbígblé ná we. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, jɔwámɔ Afágbají xɔ́ntɔn. Mi mɛ ɖě nyí mɛ bó nyí hunnɔ, mi mɛ ɖě nyí huntɔ́ hunnɔ, mi mɛ ɖě nyí hunví hunsi, lobo yí wǎn ná jɔwámɔ Afágbají bó nɔ kpɔ́n lɛ́ɛ. Nǔ ɖě nyí dǎgbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ wɛ mǐ ɖe kan xo nǎ dó wa é ɖɛ́, nǎ dó dó xlɛ́ jɔwunjɔja égbé tɔn lɛ́ɛ, alǒ nǎ dó dó xlɛ́ mɛxó ɖě e bú alizɔn jɔwámɔ sín ali jí, bó jó dó, bó yi zɔn hun ɖěvo mɛ, alǒ bó jó dó, bó yi bɛ́ nǔ ɖěvo. Nǎ dó tún nǔ mɛ ná mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, bó ná dó gɔ lɛ̌ngbɔ́vú mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wá kpó mɛ wɛ zɔ́n bɔ nǔwiwa lěhunkɔtɔn tíin. Hwi mɛ ɖě nyí huntɔ́ hunnɔ, hwi mɛ ɖě ɖe vodún kɔn, sɛ́ wɛ ná we acɛ, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ wɛ ɖe we, bó ɖɔ nǔ yɔ jɔ wá mɔ éyɔ, éyɔ kɔn wí a ná nɔ, fí ɔ́ wí a ná nɔ, bɔ a ka ɖɔ é ná cɛ ná mɛɖé, é ná cɛ ná mɛ lɔ. A ɖɔ atín ní kú, atín ná kú, a ɖɔ kan ná kú, kan ná kú, a ɖɔ gbɛtɔ́ ná fɔ́n, gbɛtɔ́ ná fɔ́n. A xo ɖɛ ná mɛ gbɛ te, gbɛ ná jɛ gbɛ jí nɛ́. A xo ɖɛ ná nǔkúkú, nǔkúkú ná fɔ́n. Acɛ mɔ̌hunkɔtɔn wí è zé dó hwi ɔ́ mɛ ma. Wú wɛ zɔ́n è ylɔ́ ɖɔ hunnɔ. È nɔ ylɔ́ mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔ bokɔ́nɔ, awonɔ, gǔmagakantɔ́, boyikɔ́nɔ, yi bó yi gbɛ́ ɖɔ nǔ nyanya ɖě ná jɔ ɖo hwɛndo lěhunkɔtɔn mɛ, nǔ nyanya mɔ̌hunkɔtɔn ní ma jɔ ɖo hwɛndo lɔ mɛ wé, boyikɔ́nɔ. Nǔ ɖě mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ e nyí jɔ wá mɔ bɔ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ zé ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, bǐ xwíí wɛ yě gba tamɛ kpɔ́n, bǐ xwíí wɛ yě lɛ́n kpɔ́n, bó mɔ ɖɔ éyɔ hɛn ná jɛ fí, éyɔ hɛn ná cí lě, éyɔ hɛn ná wa lě. Énɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ xóxó hwenu, hwɛ̌ kpó bɔ mɛɖé ná nɔ vodún jɔ wá mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí, xwé wɛ nɔ kplé bó nɔ ɖe mɛ. Xwé wɛ nɔ kplé bó nɔ ɖe mɛ. Ayǐ ɖe hɔn égbé mɛ, é ma ka zɔ́ nyí ɖe, é ma zɔ́ nyí mɔ̌ ɖé. Mɛ ɖě nǔ lɔ jɔ lɛ́ɛ, yě sukpɔ́, yě lɛ́ɛ ma nyí mɛɖé bó nɔ zé yěɖée lɛ́ɛ. Amɔ̌ mɛ ɖě ma jɔ lɛ́ɛ bɔ é mɔ ɖɔ mì lɛ́ɛ mì ɖó wlɛnwlín ɖě mì hɛn mì yí vodún lěhunkɔtɔn, mì hɛn mì ná wa lě ná, mì hɛn mì ná bló lě ná, sukpɔ́ wá tíin ɖe égbé. Nɛ́ sukpɔ́ ka tíin lo? Mǐ mɛ ɖě nyí mɛ bɔ sɛ́ ná mǐ, fɛ́nú nywɛ́ kpɛɖé vla nɔ vo nǔ, nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ kpɛɖé vla nɔ vo nǔ, abǐ mǐ nɔ mɛxó lɛ́ɛ gɔ́n bó mɔ ɖɔ ké yě bló gbɔn lě bó bló gbɔn lě, lě wí é ná cí. Mɛxó lɛ́ɛ wɛ kplé bó sɛ́ mǐ dó, bó ɖɔ mǐ ní wá tún nǔ mɛ ná togun vodún tɔn, ɖó fí ɖé mǐ jɛ yí, nɛ́ mǐ ma tún nǔ mɛ ná mǐɖée lɛ́ɛ ǎ, nǔ sukpɔ́ hɛn ná gblé. Hwi mɛ ɖě ɖe jɔ wá mɔ kɔn, hwi mɛ ɖě ɖe ahwan jɔ kɔn, Mawu wɛ ná we acɛ, bó ɖɔ nǔ ɖé kɔn a ɖe énɛ́, nǔ lɔ a ná zé bó ná wa ɖagbe ná. Sukpɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ mɔ égbé ɖɔ ké, bɔ mǐ nɔ zé nǔ ɖé nyí jɔ wá mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ. Sukpɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ mɔ, bó nɔ se, bɔ jɔ wá mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ è nɔ zé bó nɔ wa nǔ gbígblé ná. Bɔ vla nɔ vo nú vǐ ɖé ɖe nukɔn yi ɖe xwé gbe, vǐ ɖé zé ali ɖé bó jɛ yi xwé gbe. Jɔ wá mɔ ɖě kɔn yě ná yi bó ná xo ɖɛ ná vǐ mɔ̌hunkɔtɔn bó ná ɖɔ n'i ɖɔ a, vǐ ɖokpó tɔ́n ta xwé gbe fí din, hwɛndo lɔ wɛ tɔ́n ta. Yě nɔ bɛ́ ɖó jɔ wá mɔ gúdo bó nɔ wa nǔ gbígblé, abǐ yě nɔ lílɛ́ vodún mɔ̌hunkɔtɔn kpan vǐ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ fí ɖé, yě ná ɖɔ ɖɔ a, vodún lěhunkɔtɔn ɖe xwé gbe. Vǐ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ fí ɖé, yě ná ɖɔ kúvítɔ́ lɛ́ɛ nyi akɔ́ dó we. Vǐ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ fí ɖé, yě ná ɖɔ hwi ní ná nǔɖuɖu vodún lě. Un jló ná kan se mi ɖɔ mɔ, hwe ɖětɛ́nu wɛ mǐ mɛ ɖě nyí mɛwi lɛ́ɛ mǐ ná lɛ́n nǔ kpɔ́n bó ná lɛ́n vɔ́ jɔ, bó ná gɔ́ byɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ mɛ? Hwe ɖětɛ́nu wɛ mǐ mɛ ɖě nyí mɛ bo ɖe jɔ wá mɔ kɔn? Jɔ wá mɔ énɛ́ wɛ tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ zán bó fun ahwan xá yovó, bó ma ka zé bó wa nǔ gbígblé ná ɖe hwe énɛ́ nu. Égbé din jɔ wá mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ wá ɖe nǔ gbígblé wa. Yě nɔ zé jɔ wá mɔ bó nɔ wá ná ké mɛ ná. Étɛ́ wɛ nyí mɔ̌? Yě nɔ zé jɔ wá mɔ bó nɔ sló fɛn ná gbɛmɛ tɔn ná bó nɔ yí kwɛ́ zɔn é sí. Abǐ yě nɔ zé jɔ wá mɔ bó nɔ zé bó nɔ hu mɛ ná. Yě nɔ zé jɔ wá mɔ bó nɔ hɛn azɔn gblé ná gbɛtɔ́ ná. Yě nɔ zé jɔ wá mɔ bó nɔ zín gbɛtɔ́ sín gbɛzán dó do. Nɛ̌ ka ɖe mɔ̌ cí gbɔn? Lɛ̌ngbɔ́vú ɖě ɖe hinhɔn é lɛ́ɛ hwɛ yětɔn hwɛ́n ǎ é? Hwɛ yětɔn ka hwɛ́n ma. Ɖó nǔ ɖé kɔn a ɖe, bɔ è ɖɔ ɖɔ ní ɖo a sɛn lɔ, a ná mɔ jlɔ́jɛ d'é mɛ. Gbɛtɔ́ tíin din bɔ ɖě ó bɛ́ avɔsísá zɔn xwe. Ɖě xwe ó bɛ́, xwe ɔ́ ó bɛ́ din bɔ ó bɛ́ avɔsísá mɔ̌ é ná sísá káká bɔ xwe ɖě ná yi fó. É sá ɖě fó, yě ná ɖɔ ɖɔ nǔ lě gǒ dó do e. É wa ɖě fó, yě ná ɖɔ ɖɔ nǔ lě lě cí gbɔn. Nɛ̌ ka ná ɖe mɔ̌ cí gbɔn bɔ mɛ lɛ́ɛ ma ná hɔn bó ná yi jɛ sinsɛn mɛ? Nɛ̌ ka ná ɖe mɔ̌ cí gbɔn bɔ mɛ lɛ́ɛ ma ná hɔn bó ná jó nǔ ɖě nyí jɔ wá mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ dó, nǔ ɖě nyí tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ? Nɛ̌ ná ɖe mɔ̌ cí gbɔn bɔ yě ma ná jó dó bó ná yi wa nǔ ɖěvo, alǒ yě ma ná jó dó bó ná yi byɔ́ nǔ ɖěvo lɛ́ɛ mɛ? Xwé ɖé gbe jɔ wá mɔ sín ayǐ ɖe ganjí lɛ́ɛ, mi sillonner bó yi nukɔn kpɛɖé bó kpɔ́n. É nɔ tó nyí gbé ma nɔ kpɔ́, abǐ hǔngán ɖě ɖe xwé lɔ gbe. Hweɖěnu è zé wí ɔ́ dó jɔ wá mɔ jí, ɖě ná wá gbɔn bɔ mɛɖé ma ɖó ná mɔ xo xwé lɔ gbe, é ná tɔ́n adɔgo lɔ nu. Ɖě ná wá gbɔn bɔ mɛɖé ma ɖó ná yi nukɔn xwé lɔ gbe, vǐ ɖé ma ɖó ná yi nukɔn xwé lɔ gbe bó ná zɛ vǐ étɔn lɛ́ɛ wú, é ná sɛn. Ɖě ná wá gbɔn bɔ mɛ ɖěvo sín nyǐkɔ ma ɖó ná zɔ́ tɔ́n ɖe xwé étɔn gbe, é ná zín dó do. Mi jɛ xwé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ gbe bó kpɔ́n, asango kan wɛ nɔ blá. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ fí ɖé yě nɔ wa hun nú ɖaxó ɖaxó ɖe ɖe mɛxó lɛ́ɛ sín hwenu. Hweɖěnu mɛxó lɛ́ɛ tɔ́n zɔn fínɛ́, xwé lɔ gbe é gblé. Aca ɖěvo zɔ́ nyí ɖɔ yě nɔ ɖe kpɔ́ lě ɔ́, bɔ tɔ́ mɛtɔn nɔ kú, bó nɔ jó mɛ dó, bɔ vǐ víví tikli lɛ́ɛ, alǒ vǐ ɖé mɛ lɔ ji lɛ́ɛ, yě nɔ nɔ tata bó zɔ́ nɔ bɛ́ ahun kpó jɔ wá mɔ kpó, bó nɔ jɛ bǒ ɖó yěɖée lɛ́ɛ jí, bó nɔ jɛ só xwe dó yěɖée lɛ́ɛ jí. Só ɖě a ka xwe bó ná gɔ nɔzo dó é dó gǒdó a? Nɛ́ a ka zé só mɔ̌hunkɔtɔn bó ka ɖɔ xó d'é jí ɖó bó ɖɔ sɔ lě e só lɔ ɖó puissance ɖó, bó wi ɔ́, só lɔ nǔwi e nɔ hɛn gblé. Nya ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ma ná yí ayixa bó ná bló expérience bó ná kpɔ́n ɖɔ nǔ ɖé nyí nǔ nyanya bó ɖe mǐ sí xɔ mɛ lɛ́ɛ. Mǐ ma ná bló expérience bó ná kpɔ́n ɖɔ mǐ ka zán nǔ lɔ lɛ́ɛ bó ɖɔ nǔ ɖagbe d'é jí bɔ é hɛn ɖagbe hɛn wá ná mǐ a? Ɖó miroir wɛ nyí òbó ɖě ɖe fínɛ́, miroir wɛ nyí jɔwámɔ ɖě fínɛ́. Nǔɖé kpékpé ɖě bló a ɖe ɔ́, ní a hɛn d'é mɛ, é ná ko nǔ dó we. A ví avǐ d'é mɛ, é ná ví avǐ dó we. Ɖě a ɖe bó ɖe photo d'é mɛ, mɔ̌ wɛ a ná mɔ ɖó ma. Ɖě a ɖe bǐ bló ná mɛ ɖěvo ɖó wɛ, mɔ̌ wɛ agbaja étɔn ná zɔ́n aflí jɛ hiɔzú jí. Nɛ́ ma ka ná nyí gbɔn mɔ̌ ɖe? Mǐ mɛ ɖě nyí jɔwámɔ sɛntɔ́ lɛ́ɛ, okpe ɖě hiɔ nɔ sɔ́ ɖě afɔ́nnu, fáfɔ ɖě a nɔ sɔ́ ɖě afɔ́nnu bó nɔ ɖɔ é ná cɛ, ɖagbe sín hɔn ná hun. Ní a ka xo ɖagbe sín ɖɛ ná vǐ towe lɛ́ɛ, bó xo ɖagbe sín ɖɛ ná famille towe lɛ́ɛ, bónú famille towe lɛ́ɛ mɔ ɖu bɔ hiɔ ɖe azinkpo jí fínɛ́, hiɔ ɖe vodún jí fínɛ́, bɔ nǔɖé jɛ dó vǐ ɖé jí, a nɔ cí te bó nɔ ɖɔ gbeɖé ma ná cí gbɔn lě ɔ́, nɛ́ vǐ lɔ ka yi gbějí, é ka ná hɛn ɖagbe hɛn wá ná we ma. Nɛ́ nǔ ka nyɔ́ ná vǐ lɔ, é hɛn ná hɛn ɖagbe hɛn wá ná we ma. Égbé sukpɔ́ mǐtɔn ɖe vodún ɖé lɛ́ɛ ɖe, bɔ un ɖɔ égbé zé mɛ e jó ná vodún mɔ̌hunkɔtɔn din, vodún énɛ́ ná sɔ́ ɛ hú céwún. Alǎsíjé ná byɔ́ kɔliovlamɛ ná hunsɛntɔ́ hunnɔ lɛ́ɛ. Mi mɛ ɖě nyí hunvɛ́ sín gǎn lɛ́ɛ ɖe Benɛ́ to mɛ fí. Vodún e kɔn mi se, bɔ è ɖɔ yě yi vodún mɔ̌hunkɔtɔn kɔn, mɛ wɛ è nɔ zé jó bɔ vodún mɔ̌hunkɔtɔn nɔ hu. Nɛ̌ mǐ ka ná wá gbɔn bó ná li za ná, bó ná li kún dó ná vodún mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ? Ɖó ayǐ ɖé hɔn égbé mɛ, ɖokpó ɖokpó ɖó ná apporter pierre étɔn à l'édifice pour que to mǐtɔn construction ɖě bló togán lɛ́ɛ ɖe, tonúɖɔtɔ́ lɛ́ɛ, toxóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ, azɔ̌n ɖé wa yě ɖe, ɖokpó ɖokpó ɖo mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ɖó ná apporter contribution mǐtɔn ná nukɔn yiyi to lɔ tɔn. Fí ɖé jɔwámɔ xó ɖe yiyi ɖe égbé, fí ɖé vodún ayǐjɛ mǐtɔn lɛ́ɛ xó ɖo yiyi ɖe égbé ɔ́, é ɖe gbɔ̌gbɛ́ bó ɖe nyi yi. Mǐ ma ná tunwun mɛ ná mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔ jɔwámɔ vodún mɔ nɔ hu mɛ, mɛ ɖe vodún mɔ nɔ hu mɛ. Mǐ ma ná tunwun mɛ ná mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó mɔ̌ ǎ. Vodún mǐtɔn lɛ́ɛ mɔ nɔ hu mɛ nɛ́, ayǐsínsɛ́n ɖě ɖě Mawu ɖe ɔ́, mɔ̌ wɛ vodún ɔ́ zú ɖe ma, bɔ nǔ ɖé ya byɔ́ vodún, nǔ lɔ wɛ vodún ná wa ná we. Nɛ́ hi gbɛtɔ́ ɖě e zé dó vodún ɔ́ jí ná ma nyí azětɔ́, a ma nyí akunnanɔ, a ma nyí gbɛtɔ́ mɛnúvɛ́nánɔ, nɛ̌ wɛ a ka ná yi jɛ vodún ɔ́ nɔzo dó ní vodún ní hu i? Nɛ́ vodún ka yi hu i, hi wɛ ná jlá gǒdó étɔn ɖó a? Nɛ́ vodún ka yi hɛn nǔ gblé nɛ́ bó hɛn azɔn gblé nɛ́, vǐ kpó ɖě ɖo xɔ mɛ, mɛ ka ná ná nǔ? Bɔ ní a mɔ ɖě bɔ avɔvún dó kɔ ná yě, vlánɔvonu ɖě yě zé kwɛ́ ná, a yí kwɛ́ lɔ bó xɔ gle ná, a yí kwɛ́ lɔ bó dó dě ná, bó ka dó é ali yi vǐ lele sa, si lele sa. Bɔ ɖɔ ní mì nɔ fí káká bó nyí tout puissant bó tlɔ́n fí vǐ ɖě wá gbé, ɖɔ nǔ yɔ ɖě wá gbé un ja ɛ. Ní mɛ ɖě mɔ ka wá wa mɔ̌ ǎ, é nɔ ná byɔ́ vodún sɛntɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ yě má wǎn sín nylakan ba dó kó mi yětɔn. Vodún nyaví énɛ́ nɔ nyí vodún dúdú nyɔ́. É ɖɔ nyaví énɛ́ ɖe ɖɔ tó ma ka ɖɔ ɖɔ hwenu nyaví énɛ́ ɖo difficulté ɖé mɛ ɖe fínɛ́ ɔ́, é jɛ vodún étɔn kɔn bó xo ɖɛ n'i ɔ́, nǔ ná nyɔ́. Mǐ ná sɔ́ vodún jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó jlá xó ɔ́ ɖó. Sɔ lě vodún mǐtɔn lɛ́ɛ yě nɔ ɖó, sɔ lě vodún mǐtɔn lɛ́ɛ yě gba ɖó, sɔ lě vodún mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ se gbe nú ɖó. Mǐ ma ná sɔ́ vodún jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó zé dó wa. Awɔ mǐtɔn se kpé bǐ jí. Bó ɖɔ ɛɛn, mǐ ná tunwun mɛ nú mǐɖée lɛ́ɛ. Mǐ ɖɔ ɛɛn, fí e jɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó jɔ xó nú mǐɖée lɛ́ɛ. Mǐ ɖɔ ɛɛn, fí e jɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná tunwun mɛ nú toví tosi lɛ́ɛ. Vodún ɖě nɔ hu mɛ ǎ. Mǐtɔn lɛ́ɛ è nɔ nɔ vodún kɔn wɛ nyí ayixa gbigbɔ, è nɔ nɔ vodún kɔn wɛ nyí axi, è nɔ nɔ vodún kɔn wɛ nyí nǔvɛ́nánɔ. Vodún kɔn ma nɔ ba Mi ma nɔ zé vodún jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó nɔ hu mɛ ná we. Mi ma nɔ zé vodún jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó nɔ hɛn xwé gbe. Mi ma nɔ zé vodún jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó nɔ dɔn sófú ná we. Wɛ jɔwámɔ nǔsísí wɛ, nǔ xɔkwɛ́ wɛ, bɔ mǐ sɔ́ jlá fí ɖokpó ɖó. Lɛ́ɛ mɛ ɖó. Flɛ́flɛ́ ná xo nǔ bɔ gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖe, kúnɔ ɖé lɛ́ɛ ɖe, nukúnmɛ kún mɛ nɔ su. Vodún ɖé ɖo xwé tɔn gbe, ayi ahun mɛ nú. sɔ́ bó wá ná. Nɔ ɖé nɛ́. Amɔ̌ mɛ ɖé ma ba hun nu ɔ́, bɔ è ɖo xwíxwí tɔn gbe. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ yě lɛ́ɛ, azɔ̌ ɖě nɔ wa wɛ nyí ɖɔ yě nɔ zé gbɛtɔ́ jó ayǐ bó ɖɔ yě ní hɛn gbɛtɔ́ sín gbɛzán gblé ná. Temps ɖě a ka zé, bɔ mɛ ɖɔ ci nǔ wá xɛ we, nɔ zúdú ci nǔ wá xɛ we. Temps ɖě a zé, asíko ɖě a zé, bó bɛ́ kwɛ́ dó we bó ná zé yi jó, bɔ é ná gblé gbɛ ná gbɛtɔ́. Temps ɖě hiɔzú, hi mɛ ɖě nyí nǔwatɔ́ hunnɔ. Temps ɖě a zé, bó ɖi ɖɛ xo ná vodún towe lɛ́ɛ bó ɖɔ yě ní wa lě ná mɛ lě, yě ní bló lě xá mɛ lě, yě ní a zé temps énɛ́. A ma ná wa nǔ ɖěvo ná. Hi mɛ ɖě zé kwɛ́ jó, bó ɖɔ ní wa lě xá gbɛtɔ́ sín gbɛzán ɖó nǔ ɖé bló xá we wɛ vɛ́ we kabǐ. Ní a zé kwɛ́ énɛ́ lɔ, a ma ná wa ɖagbe ɖé dó gbɛzán towe bɔ é ná yi nukɔn a? Zanxwɛnu ví tɔ́ se kpé wlǐ d'é mɛ ní ba jǒnɔ ɖokpó ɖokpó ɖo mǐtɔn lɛ́ɛ. Mi mɛ ɖě ɖo vodún jɔwámɔ kɔn lɛ́ɛ. Mi mɛ ɖě nyí jɔwámɔ mǐtɔn sín garant lɛ́ɛ. Mi mɛ e nɔ xo kan bó nɔ jɛ hun dó jɔwámɔ mǐtɔn jí lɛ́ɛ. Jɔwámɔ ɔ́ suúlu wɛ. Jɔwámɔ ɔ́ nǔjɔnǔ wɛ. Adɔgbó sín nǔ wɛ. Sísí sín nǔ wɛ. Hwihwɛ́ sín nǔ wɛ. Hweɖékpékpé nǔɖé mɛɖé ná cí nǔɖé wá xá mi ɖo jɔwámɔ kɔn, mi ma zé nylakan bó sú nylakan xɔ ná we. Nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ nɔ yí axɔ́sú. Amɔ̌ nɛ́ mi gbɛtɔ́ mi wá ɖe xú axɔ́sú yi, mi ná ɖe mǎ sín nylakan ba kɔn dó jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ go. Zanxwɛnu ví tɔ́ se kpé, mǐ ná yi mlɔ́ jí dɔ̌n bó ná lɛ́ kɔ wá, bó ná yi afágba jí ná mi. É yi zaan. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Nɔ mì ná xwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú. É gbɛ́ dó lu ó lɔn ɖé xwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú bó dó azɔn kú. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Nɔ mì ná jɛdú gbeɖé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú bó dó azɔn kú. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. É gbɛ́ dó lu ó lɔn ɖé xwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú bó dó azɔn kú. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Tɔvɔlɔ alo nyɔ gbeɖé xwé nɔ lɛ bó nɔ golo kú bó dó azɔn kú. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Bó nɔ golo kú é. Bó nɔ golo hɛn kó dó ya. Akpáxwé wɛ nɔ lɛ bó nɔ golo kú é. Afá ma nyí bo ɖé, alɔ gbɛ́ yi tɛnmɛ, jɛdú vodún bo ɖé wɛ. Alɔ ma yi tɛnmɛ wɛ. Afá ma nyí bo ɖé. Royal TV Bénin xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, mi kúdó fínfɔ́n ɖokpó dó gɔ́, mi kúdó gan ɖé mɛ mǐ ɖe, mǐ ɖɔ nǔ dó dǐsá bó kɔ gɔngɔn bó kɔ bó kɔ nɔ mɛ̌mɛ́ bó kɔ nɔ avalin mɛ nɔ kan tɛ́nmɛ mɛ nɔ kan kan mɛ lɛ́ɛ. Mǐ xó mlá mɛxó e ko nɔ kan ɖo fí xóxó lɛ́ɛ, Zanxwɛnu ví tɔ́ se kpé, mǐ já ba ló mi, mǐ já ba ló Duta 16 kpódó vǐfɛ́nná e dɔn kpó cɛ́túlá cɛ́klɛ bɔ mǐ já ba ló mi ma. Mǐ já ba ló vavá e ko nɔ kan xóxó lɛ́ɛ, vavá e nɔ kan kpɛ́ acɛjí dɛ̌wi jí, hɔnnɔgán acɛjí dɛ̌wi jí, kɛn ma dó ayǐkúngban vavá nɔ tún kpɔ́n, mǐ já ba ló mi kan xwé mǐtɔn byɔ́. Oo, fúcɛ́ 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 wɛ mǐ ná kan ɖo égbé. Mǐ ka ná kan mɛxó e ko nɔ kan xóxó lɛ́ɛ, yě wɛ ná ná mǐ acɛ wɛ mǐ ná ɖɔ xó d'é jí kléwún ɖé. É ɖɔ fúcɛ́ fúcɛ́ fúcɛ́, é ɖɔ fúcɛ́ fúcɛ́ mɔ̌ wɛ ohan aglǔza jelú e nɔ ɖu nǔ, cóbó nɔ yi axi bó nɔ yi xɔ kwɛ́ ná xwesínɔ. Amɔ̌ hannúɖuɖu ma ka nyɔ́ xwesínɔ sín nukún mɛ jí. É ɖɔ zǎnfɔ́nni fúcɛ́ fúcɛ́, gbadanu fúcɛ́ fúcɛ́. Zǎnfɔ́nni fúcɛ́ fúcɛ́, gbadanu fúcɛ́, sin tɔ́ sin nɔ ba ɛ ɔ́ nɔ ɖɔ hwɛ ya. Fúcɛ́ sin mɔ nɔ ba ɛ ɔ́ nɔ ɖɔ hwɛ. Fúcɛ́ sin tɔ́ sin nɔ ba ɛ ɔ́ nɔ ɖɔ hwɛ. Fúcɛ́ sin mɔ nɔ ba ɛ ɔ́ nɔ ɖɔ hwɛ. Fúcɛ́ zǎnfɔ́nni fúcɛ́, gbadanu fúcɛ́, zǎnfɔ́nni fúcɛ́, gbadanu fúcɛ́, sin tɔ́ sin nɔ ba ɛ ɔ́ nɔ ɖɔ hwɛ. Fúcɛ́. Kpɔlí fúcɛ́, mɛ yi zunmɛ bó yi tɛ kpɔlí fúcɛ́ lɛ́ɛ, dó énɛ́ ma kan nǔ bɔ mɛ kú, é ma kan nǔ bɔ mɛ jɛ azɔn. Mi mɛ ɖě yi kan kpɔlí fúcɛ́ lɛ́ɛ, égbé azǎn mitɔn wɛ nyí, égbé sín azǎn, Zanxwɛnu ví tɔ́ se kpé. Mǐ xo ɖɛ ná mi bó ná ɖɔ difficulté, awǔvɛ́ ɖě kpékpé ɖě mɛ mi mɛ ɖě nyí kpɔlí fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, Orúmila, fá kpɔlí, sɛ́ kpɔlí, mɛ e nɔ xɔ mɛ, aligbó gblagada ɖé ná mɛtɔ́. É ná xɔ mi zɔn azɔn sí, é ná xɔ mi zɔn kú sí. Bɔ ɖagbe sín hɔn ná hun ná mi mɛ ɖě nyí kpɔlí fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ. Mi yi zunmɛ bó yi tɛ kpɔlí fúcɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ nǔɖuɖu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ mi ná ɖu ǎ, mi ná te approcher ǎ, wɛ nyí aglǔzalan. Mi mɛ yi tɛ kpɔlí fúcɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖu aglǔzalan ǎ. Gbadó ɖě nɔ mɛ ɖo ali tó ɔ́, mi ná ɖu ǎ. Mi ná nyi su ná wɔ̌ vɛ́vɛ́ ɖuɖu, ami wɔ̌ ɖě è nɔ ɖa énɛ́ ɔ́, wɔ̌ ɖě è nɔ ɖa kpódó alan kpó, mi ná nyi su ná. Mi ka ná ɖu alan bó gba xú ǎ. Mi mɛ ɖě nyí kpɔlí fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖu alan bó ná gba xú ǎ ɖo kpɔlí fúcɛ́ jí. Mi yi zunmɛ bó yi tɛ kpɔlí fúcɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ sigá nunu é vɛ́ mi ɖo gbɛ mitɔn mɛ. Fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, sigá nunu é vɛ́ mi ɖo gbɛ mitɔn mɛ. Mi yi zunmɛ bó yi tɛ kpɔlí fúcɛ́ ɔ́, sigá nunu é vɛ́ mi ɖo gbɛ mitɔn mɛ. Ɖěe è nɔ zé awɔnnu bó nɔ fú myɔ ná, mi ná zé awɔnnu bó ná fú myɔ ná gbɛ mitɔn mɛ ǎ. Asi mitɔn lɛ́ɛ ka ná zé awɔnnu bó ná fú myɔ ná ǎ. Yě ma fú dě, abǐ yě ma fú gbadó, yě ma fú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ɖo xɔ mitɔn mɛ, ɖě nɔ fú dě lě ɔ́, abǐ ɖě nɔ fú gbadó, yě ma fú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě kpékpé ɖe xɔ mitɔn mɛ ɖě kpɔ́lí, fúcɛ́ jí. Fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, azɔn kɛ́ncɛ́nkɛ́ncɛ́n ná nɔ dó tukla yě. Yě mɛ ɖě nyí kpɔ́lí fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ, azɔn kɛ́ncɛ́nkɛ́ncɛ́n ná nɔ dó tukla yě. Tayíɖi infection, abǐ tayíɖi démangeaison, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, é ná nɔ dó tukla yě wɛ zɔ́n bɔ kpɔ́lí fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ, yě ná nɔ tɛ́nkpɔ́n bó ná nɔ dó kpinkpɛn dó nú mi chaque année, bó ná nɔ nya azɔn nú mi. Yě ná nɔ dó kpinkpɛn dó nú mi chaque année, bó ná nɔ nya azɔn nú mi. Yě ná nɔ dó kpinkpɛn dó nú mi chaque année, bó ná nɔ nya azɔn nú mi. Kpɔ́lí fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ, ama e wa ɖagbe nú mi, bɔ mi cɛcɛ ná byɔ́ xwe yɔ̌yɔ́ mɛ, abǐ mi mɔ ɖɔ mi ján byɔ́ sun yɔ̌yɔ́ ɖěvo mɛ ɔ́, ama ɖě wa ɖagbe nú mi wɛ nyí yazín ama, gbaglǐkpótín mǐtɔn vɛvɛ tɔn kpódó wěwé tɔn kpó. Nɛ́ mi ba bó kú sú bó yí hunma d'é mɛ, bó ka tɛ kpɔ́lí fúcɛ́ d'é mɛ ɖe chaque mois, abǐ chaque fin de mois, abǐ chaque premier du mois, bó nɔ lɛ, é ná wa ɖagbe ná mi mɛ ɖě nyí kpɔ́lí fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ. Ami vɛvɛ ɖuɖu mi ná nyí su tɔn. Mɛ ɖě tɛ kpɔ́lí fúcɛ́ lɛ́ɛ, ami vɛvɛ ɖuɖu mi ná nyí su tɔn. Gbɛtɔ́ sukpɔ́ ɖe kpínkpɔ́n mi ní, yě ná ɖɔ ɖɔ a, vodún Sakpata ɔ́, fítɛ́ mǐ ka sɔ́ ɛ dó fínɛ́ a jí? Yě ní nyi mɛ e tɛ kpɔ́lí fúcɛ́ lɛ́ɛ mi, ami vɛvɛ zín osu wɛ ná nyɔ́. Kpɔ́lí mɛ dan, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖó ayǐ. Kpɔ́lí mɛ dan, mɛ e xó ɖɔ un ɖe lɛ́ɛ ɔ́, xó e ɖɔ un ɖe ɔ́, vavánɔ mitɔn lɛ́ɛ yě ko tunwun. Yě ná tɛ́nkpɔ́n lo ɖó kpɔ́lí mɛ dan mitɔn ayǐ nú mi ɖo kpɔ́lí fúcɛ́ jí. Mi mɛ e tɛ kpɔ́lí fúcɛ́ lɛ́ɛ, Zanwɛnuvítɔ́ Sekpé ná ɖɔ nú mi ɖɔ cokoto 20 dó yi xɔ ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná nyí su tɔn kpɛɖé. Mi mɛ e tɛ kpɔ́lí fúcɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, cokoto 20 dó yi xɔ ɔ́, mi ná nyí su tɔn kpɛɖé. +229 61 66 93 43. +229 61 66 93 43. Mi kan we hlán mi. Mi mɛ e nyí kpɔ́lí fúcɛ́nɔ lɛ́ɛ mɛ. É ma nyí ɖɔ yě yi kan fá kpowun. Mi mɛ e tɛ kpɔ́lí fúcɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi kan we hlán mǐ ɖo numéro énɛ́ jí. Mi ná tunwun nǔ e ko nyí kpɔ́lí fúcɛ́ mɛ, nǔ e mi ná zán, nǔ e mi ma ná ɖu ǎ, walɔ e jí mi ná nɔ, bɔ gbɛ ɔ́ ná bɔ sin nú mi kpɛɖé ɔ́, mi ná tínmɛ nú mi ɖo kpɔ́lí fúcɛ́ jí. É yi azǎn cantɔn gbe, Sylvain Aniglé wɛ nɔ mɔ lɔ jí dɔn ɖé bó kplán mi dó. Merci. Danxwé gbígbɛ́ yɛ̌yɛ́ jínjɔ́n sɛgo mɛ. É ná fɔ́n, é ná fɔ́n, sɛxwé dó yo tɔn mɛ, é ná fɔ́n. Roja Izan ví kpɛví yɛ̌yɛ́ jínjɔ́n sɛgo mɛ. É ná fɔ́n, é ná fɔ́n, sɛxwé dó yo tɔn mɛ, é ná fɔ́n. Izin Burayima, Burayima, mi kpɔ́n ví kpɛví yɛ̌yɛ́ jínjɔ́n sɛgo mɛ. É ná fɔ́n, é ná fɔ́n, sɛxwé dó ye tɔn mɛ.